Аԥсуа драматә театр азал хәыҷаҿ ахәыҷқәа ргәы хыҭхыҭуа, ажиури идырбараны иҟоу рықәгылара маҷқәа рҽырзыҟарҵоит. Аӡәы дзыԥхьараны иҟоу ажәеинраалақәа лгәалалыршәоит, даҽаӡәы еиҳа гәаҭала иӷәӷәоу дазыԥшуп лықәгылара аамҭа анааиуа. Ажәакала, рызегьы ирымоуп алшара рҟазара аарԥшразы. Зынӡа ахәыҷқәа ашәара аҭахӡам, избанзар ҳазегь ара иҟоу аҟазарауаа ҳауп, шәҩызцәа ҳауп, шәани шәаби рҩызцәа ҳауп, убри азын ишәылоу, ҳаншәацәажәо, адҵақәа ишәаҳҭо зегьы шәымшәаӡакәа, зегьы ҳшәырба. Расида Лакәатаа-ԥҳа аашықәса лхыҵуеит. Иахьа лара ажиури ирызлырхиеит ажәеинраалақәеи ашәақәеи. Сара исҭахын ахәмарра, исҭахуп абра сықәгыланы сыхәмарра. Бзиа избоит атеатр, аҩны сара, мама, зегьы санацәа, сабацәа зегьы ирсырбоит атеатр. Аманда Амҷԥҳа лакәзар, уажәнатә ажәеинраалақәа лыҩуеит. Уи аиҳагьы илџьушьаша, дыхәмаруеит, ахымааи аԥхьарцеи еилырҳәоит, иара убас дагьыкәашоит. Саломеиа Ламиаԥҳа аԥшьбатәи акласс аҿы дтәоуп. Атеатр асценахь ацәырҵра лҭахижьҭеи акрааҵуеит. Ари аҩыза алшара ларгьы илымоуп иахьа. Сара бзиа избоит ианықәгыло, убри срыхәаԥшуеит, иара есымша арахь саауеит, бзиа избоит арахь аара. Есышықәса, аҵара шықәса алагамҭазы Аԥсуа театр ахәыҷтәы студиа «Нарҭгьы» алԥшаарақәа мҩаԥнагоит. Иахьа иаҳҭааит 12-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа, урҭ зегьы даара ибзианы аԥсшәа рдыруеит, акәашара, ашәаҳәара бзиа рбоит, иара актиортә занааҭ рхы аладырхәыр рҭахуп. Алԥшаарақәа рылҵшәа рылаҳәахоит ажиури еилацәажәаны ианырыӡбалак ашьҭахь. Абраҟагьы иумҳәар залшом, ахәыҷтәы студиа «Нарҭ» анапхгаҩцәа аԥсуа бызшәа азҿлымҳара ӷәӷәа шарҭо. Лаура Қаԥшьԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.